Dzień dobry, witajcie tutaj, Aezu z kanału Freaky Gamers jest ze mną. Mikołaj. Właśnie. Dobra. I to jest ciąg dalszy Borderlands. Ciąg! Ha! Ah! Poszło. Kurwa. Dobra. Dobra, destroy autocannon, destroy bunker, open security door. Rrr. Miłosza z nami nie ma, on jest na wypoczynku w sanatorium w Busku Zdroju. Tam go biczują wodą na przemian, zimną, ciepłą, nie? Tak. No. O, Polska! Widziałem, nie powiem, żebym tęsknił szczególnie. Co to? Nie wiem. Bunker. Bunkers. Dobra, nie ma żartów. Żarty żartami. Za oknem, kurwa, pogoda taka, że się można zesrać. Ze szczęścia. Aha. Chyba, że tak. Jak widzicie, Mikołaj, 27 poziom. Przystojny Jacek. Jaki bunker? My ci zbastujemy bunkier, ty skurwysynu! Naglądałem automatycznie, czy mnie jakaś nauczycielka nie widzi. Teraz mam takie przyzwyczajenia. Szybko poszło. 11! Gdzie? No, seems pretty easy. Ej, uważaj, lasery! To jest, co to jest? What the f... Ej, co jest? Panie, jak rozwalimy jeden ten autokanon, Wiem. to nam pierdzielają nam wrogów. Dobra, ja ich slaguję tutaj. Gin bólu. Takie bity w tle. Dobra. A, jebać kanony! Dobra, już 3. Lasery! O, na mnie przejechał. Ała! Dobra, tutaj jest jeden. Dobra, Jezu! to jest? Wyszedł mi z dupy jak ten auto... Ten, co rozwala się sam. A, dobra. Pan kamikadze. Laserki! Idę! Hopsia, hopsia. Co? Siedzisz. Ojej, strzeli naszego. No i... Musimy iść dalej. No. A, tu jest jeden kanon. No właśnie widzę. Chodzi mi o aparat. Dobra. Dobra. Tam gdzieś u ciebie będzie. Ale tu gdzieś... O. Dobra. A, tu się buduje. No nie, ja walnąłem zanim się zmaterializował, jak ta poszła się trącać. Ojej. Dobra. Jeszcze O. tylko 5. Co tam się dzieje? Lasery napierdalają, wiesz? I tutaj ciężko wyżyć. Panie premierze, jak żyć? Godnie! Dobra. A, tu jest! Jo, pierdolę. Co się dzieje? Wiecie, ja wiem, co się dzieje. Jaki paździerz! Zasłoniłeś mi wroga! Ostatni bunker! Co się działo? Kanon! O, A ja bym trochę krzyczy, ale działa, więc... W ogóle niedobra. No! no! Jep. Dobra. Yes! No! Teraz oczekuję spokoju. No! Taki to se polata. Dobra. You really think I'd protect Angel with nothing but a couple of bots and some flimsy turrets? You see,
You're not at the bunker right now. The bunker isn't a place. Bunkers. That's the bunker. Meet the BNK-3R, the greatest defense No bomb bardzo ever śmieszne. built. Designed her myself. Now do me a favor and die. Bardzo ten pan jest zabawny. Te. Bardzo tego cenię. Myślisz, że komuś się nudzi? This is gonna get nasty, oh it does. Tylko ja proponuję gdzieś się skitrać i go gdzieś tak z powietrza. Znaczy, z powietrza. Co to? Aha! On rzuca takie... Jest tu bliżej. Jebać mu! Wal w te działka. A gdzie on krytykale łapie? Właśnie w działka i w to oko. W te oko to ciężko. Więc łatwiej w działka. No. O, bo tylko... O, tu jeszcze roboty. No. No, parę krytykali weszło, ale... Łohoho! Ale temu... Gunladerowi nóżkę odrąbałem. Kurde, no. Ratatatatata. Dawaj te działka. A i poleciał. By się mój rocket launcha przydał, no ale... More fire, more fire! Nie chcę walić mortarów. Kurde, Jest. się przydała... Co jest? Przyleciała menda. Dobra, jedno działko poszło. Drugie chyba też. Tak. Kurde. Nie wiem, masz coś co ten? Zatruwa? Ale po co ci za... W sensie slag? No. A slag działa na ten? No, jak się go tam jakoś zaszlaguje, to mu pewnie będzie brało. Tak? Bierze mu. Zabiera mu tam Dobra, trochę. dobra, to już walę. Jaką to wamo? Dobra, napierdę... Oj, oj, oj. No, nam spierdzielił. No najwyraźniej. Żeby nie było za łatwo, oczywiście. Te zrzuty, No te przecież. roboty. Da! Czym by mu tu przypierdolić? A tym? Kurwa, no nie ma amunicji, no. Nie, ja nie mam amunicji do niczego, co najlepsze. Jak ja sobie mam poradzić? Co ma dużo damage'u, szybko. Ja będę walił z karabinu zwykłego, no trudno. Rzuca tym gównem. Widzę. Trzeba wyjść naprzeciw. Dawaj pieniądze. O co? O, działka. Długo miał te działka. O, już prawie połowa. No. Jest! Co? Bo mi znowu znikąd wyskoczył. Nie, to takie są... Gady. Widzisz, miałem Lader. Aha, dobra, ale... Ło. się nie przyda szczególnie. Wow. Takiego Big S Guna tam ma fajnego. A dałoby mu go rozdupcyć. Uwaga, uwaga, bo jak jebnie z tego działa wielkiego. To się wszyscy zesromy. O. Dobra, odrąbałem mu działko. Dobra. Co? Gdzie? Gdzie tu masz water? Aha! Co? Możemy w sumie tam pójść. Za mną. Nie, tu nie jest najgorzej. Ale trzeba spróbować tutaj.
A, dobra, chodź tu. Dobra, idę. Mortars incoming! Brick! Ty fajo. Czy tu przyszedł, byś pomógł. Idziesz? Tak. Chodź, bo I co? rakietnica tutaj leżała i amunicja. Slavs can't fight with you if you don't kill those autocannons! Dobra, dostał fest raz. A to działko mu spróbuj uwalić. Dobra. Uwaliłem jedno. Właśnie ładnie, prawie 15 000. Dobra, tak to nie ma co. Tutaj nie. Tu jest mały ten. Nie? Tam, gdzie byliśmy przed chwilą, to Dobra. ze snajpy mi źle. No. Gdzie? Dalej nie ma amunicji. No już niewiele. Ci, ja wiem, czy niewiele, no. Wow, moździerze, wszystko naraz! Panie, nie straj pan tyle. Tym gównem. No. It's firing mortars! Look out! Dobra. O! No. Przylatuj. Koku. Się będzie czaił. Go nie było widać. Jest! Przyleciał! Nie być Jedno działko poszło. Drugie poszło. Poszedł critical. God is charging up! Jakby mu się to wielkie działo dało rozwalić. No, to już opisałem, że... Bum! Jezus. A, dobra, padłem. Adaś, powstań, Powerade! The big god is charging up! No ładuję, no widzę, że... ma być? Dobra, już niewiele. Ja pierniczę. Mortars incoming! Murderz incoming, la. The big god is Jest. No, myszka, działaj do jasnej cholery. Chcecie mieć słabą myszkę? Kupcie niemiecką myszkę z Logitecha. Ale Logitech. Jebnie! No! Jest! Jest! Pierdyknął bunker! Ile z niego dóbr wyleciało materiału. Gdzie? Wszędzie. Uhuhu! Ale się z niego leje. With the bunker destroyed, you can access the door to O, the Move quickly. Wow! Co tam tak sera? dobra, idziemy. Nareszcie. O, Dobra. siaj. Ganzaj, banzaj! Dobra. nearly there, soldier! A gdzie mamy pójść? A, na dół. Control No. door! I'll meet you O. inside! No nie tu. No dobra, to zobaczę co ja mam tu w uzbrojeniu ciekawego. Ciekawego to nie chyba nic, ale... O, Andrew jeszcze nawet na dole. Co na dole? Tu jeszcze nawet na dole są rzeczy. O, A, wezmę. to opierdolone, no świetnie. Stawiam, że to tutaj. Tak, Właśnie. już wchodzą do windy. Decontamination process in progress. Przypomina się Afterfall. Niestety. Inchanity. Password is Jak ja cię dawno nie widziałem. That voice modulator had better work or this will all be for nothing. Kobieto ma. No co jest?
No tapnij tam na ścianie tego gnoja. Fajne hasło. Access granted. Ha! A, widzisz? Consider this your final warning. No. No. Consider this my Kurwa. final warning. Turn around and I promise I'll make it quick. E? But I swear, Nie! you take one more step. Every soul Ej, back spójrz in tak na dół, sanctuary jakie will dziwne die, takie... staring at their own lungs as I Ale rip co? them from their chests. Ja mam takie dziwne uczucie, jak na to patrzę, tak na dół. Iridium alone could never Uf, jak charge cię dawno the nie vault było. key. It needs a Ma dziewczyno. catalyst, something to awaken its power. It needs a siren. A siren! Acquired his siren We don't have a catalyst siren. long time ago. Kulska piłaś. Kept her hidden from the world for years. Itamina. Trochęśmy zjechali na You dół. will be able to set her free. No. Nadal jedziemy. I detect you're getting close. Hurry and reach me. You must get the vault key and deal with me. No dobra, dobra. Pierdu. Tip! Kończłoku, Angel. Ładnie tak. Że niby tego nie, a tu ten, to... Chodź tu. Executing phase shift. O! The key is here. O! Klucz? Do Volta? To truly stop Jack from waking the warrior, you cannot just steal the vault key. You must destroy his catalyst. You must Jaki zaś destroy kurwa katalist. O! Angel. Me. Huh? Jack spent years pumping me full of iridium, using me to charge Jakie ładne his włosy. and manipulate his enemies. Destroying the iridium injectors that keep me alive. Dobra, and nie, stop no. the key from charging. It will end a Nie działa. lifetime of servitude. You get the hell away from my daughter! Jack! What the fuck is going on? What the fuck? Ile handsome Jacków, kukursko! Destroy Iridium Injectors, Marcin. Te na suficie. Tak, ale tego się nie da. No to ma jakąś tarczę. Już nie. Nie, ma. Teraz ma. Jakie starcie? Przystojny Jack i Kukulska. Jaka muza! O! Ej, co to są za... Nie wiem, ale jaka muza! Co cię tak bawi? Ta muzyka! Coś nieśmiesznego. Nie ma amunicji. Dobra. Kurde. Nice. Aha. No dobra, dobra. Trzeba Właśnie przetrwać się tak... falę. Co to jest? Co? Rozwal to. A, amunicję nam wysłała, dobra. Fajnie. Dobre i to. Wow. Idą. Angelic Guard. Jacy oni są wypasieni. A, O, to se powalczyli. Gdzie amunicja? Ja poradzę sobie chyba. A, chyba nie, bo mi się schował. Wow. Gry granata. Ja pier... No, znowu te pylony. No, rozwaliłem dwa. Ja też. A. Serce ma. Się wykończy. Mymo. Dobra. Spawnują się znowu gnoje. Tego Angela wal najpierw.
Angelica. Ja nie potrzebuję amunicji. Ale mi piznął. Wow. Zostaw go, jakby... Dobra. Dobra. Teraz. I go. Up here! Need a hand? O, przydałoby się. O, Roland. Muzyka jak w Mass Effectie. No. Or is Angel a siren? Right, I'm on it. Takie napięcie. Wow. Napięcie. O! To zaś pali laserem, aha. Turety. Jedna poszła. Druga też. Ała. No dobra, powinienem... Padłem. Nie! Kurw! Dobra. No nie. Co? Kok mi się bez nogi ten... do tej tarczy schował i... Dobra. To trudno obniżać to skurwysyństwa. Open! Wyłączają te tarcze, panie, czy nie? Co? Nie, nic. Level up! O! Mogę dwie wieżyczki rozstawiać. No widzisz. O, ten, można walić. Kulska znowu jakoś jęczy. Get behind my Scorpio! Ja zauważyłem, że te roboty, nie? Jak czasami dostają takiego krytyka, to taki oddźwięk, jakie tak choćby, nie wiem... obstrukcja ich łapała, czy co? No nie. No nie! Dobra, Mikołaj. Dzięki. Pomogę. Oj. Aha. Spadniemy oboje. Dobra. Dobra, injektory. Ne, tarcza. Nie poradzimy. Obsrą was granatami. Gdzie on dał tę kiszkę? Aha, dobra. Faktycznie. Rozłożył. Ne. Gdzie masz badass Laura? Aha, tam, dobra. Może tam. Żryj granata! Nawet dwa są. Razy ileś! Jeden padł. Drugi... Jeszcze się... Dobra. Już się nie trzyma. expose the injectors! Just stay alive! No dobra, stay alive, stay alive. Matko, co za emocje, aż mi łeb napierdala. Wróciliśmy do Bordera po takiej przerwie trochę... Już kurwa na nas rzucili. Za karę. Wy gnoje, nie graliście tyle macie. O! No. Tarczowywać. Znowu przystojny Jacku. Czego chcesz? Lenin jebany. O! Widzisz, już żeśmy obrazili. O! Wieżyczki! Jacka żeśmy obrazili i teraz dostaniemy karę. To było powiedziane. W postaci... chuj rzeczy. Przeciwników. Roland, rób coś.
sam się jebłem moim granatem. No, Co tam robi Roland? chyba te tarcze tam włącza. No to się... No, wygląda jakby stukał w to całe gówno karabinem, no ale... Cię nie znam. A ja sobie szybko... Postać wyleweluję? Nie zdążyłem. Jeszcze padłem. No chyba poradzę. Albo nie. O kurde. No, poradzę sobie. Ja też. Granat jeden, drugi, trzeci. Kurde. Dobra, pomóż. Go ubiłeś. Czekaj, bo tarcza znikła. No dobra, no! Dobra. Ludzie, co ta kukulska tak jęczy? O! Lilith! Moja, Lepiej. moja stara miłość! Moja stara. Kurwa, ale beka! A jest rozpierdol bynajmniej jakby to zakończenie gry miało być. Może jest! O nie, nie jest. Zakończenia nam jeszcze sporo brakuje. O, pierdolę. Osobiście po takiej rzeźni liczę na grubą cutscenkę. To pewnie nie będzie w ogóle. We gotta move, ale trzeba zniszczyć trzeci ten. Roland, rusz dupę! Powiedzmy Iridium Injecta. Oj, gocio! Jakie kobieto. Dobra, no montuj ta tam w dwójkę, nie? Ja się bardzo cieszę. O, wieżyczki! Jedna padła. Znaczy, padła. Druga padła. Wow, za nami Warloader. Padłem. Padłeś, powstań! Dobra, żyw. Ja trochę mniej. Kurwa. Kurwa. Dobra, help! No, nie bardzo pod nosem Baddasa, byśmy obaj nie padli. Trzymajmy się, ramy to się nie zesramy! Takie jest powiedzenie. Do it, bo inaczej urwę ci ryja. To jest ciąg dalszy. Jest! Po Badasie! Padł, dobra. Ja tu zaraz będę mieć 27. Ła, Wieżyczka, wieżyczka. pan! Się dziwię, co mnie tu tak pierdolło. Dobra. Nagle całe chyby spadło. Dobra, Mikołaj. Dobij go! Wal w niego! A co robię? Dobra, nie ma czasu, trzymaj! No wal! Ja! Ło! Granat! Granat drugi, trzeci. Ja! A mać. Więcej was staram, nie ma! No tak jak taki Mario, skacze jak z tym shotgunem, jak pojebany jakiś. No nie! No! Jest! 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 Angel! Wybacz! Spierdalaj, Lenin. Ja jeszcze z nią na paszczę zobaczyć. I have to tell you something. Moja krew. What person would do this to their own daughter? Kind of guy who deserved it. Sentymenty, a lud z ziemi się sam nie zbierze. Holandy! Masz kija? A, koczczęka!
She's dead. Chuj z nią. Jack just lost his only way to awaken the warrior. We got the vault key, but this isn't over yet. Miłość Gotta gra w find Jack and Borderlands. take him out. A, w wózku zdroju Take mają the vault internet. contents. I'm going after Jack. Ty chuju w masce! Language. What's that saying? Don't pick a fight with a man with nothing left to lose. See, I'm gonna show you just how much you have to lose. And I got the most powerful siren on the planet to do it with. Zostaw mi ją! Lilith, kill the Vault Hunter. We've got a date to keep with the warrior. Do it, Lilith. What happened? What the hell just happened? First Bloodwing, now this? Vault Hunter, find me a sanctuary. We gotta get Jak Lilith. Boni dydy zapierdolę. Dobra, zbieramy luta i kończymy ten biznes, bo... O! Amo! Amo! Łeb napierdala. Bez przeproszenia. Nie wiem, ciekawe kogo to sklep, ale opierdolimy do zera. Nie wiem co biorę, biorę wszystko, najwyżej będę sprzedawał potem. Nie O, wiem co o. biorę, ale już więcej nie wezmę. Dobra, to kończmy to. Uczcijmy to minutą ciszy. Minuta minęła. Nie, to nie była minuta, ale dobra. O, Sanctuary, dobra. Okej. O, Ciekawe czyj to sklep. co? Ciekawe gdzie będziemy... Dobra, O nie, kurwa! ma czasu na ten. Dobra. How the hell did you get back there? Objebaliśmy cały ten. To dlatego. Son of a Dobra, żegnajmy się. Dobra. blind. Z tej strony był AS z kanału Freaky Gamers. I? Ja byłem, Mikołaj. Tak. Are you okay? Did I get you to sanctuary? I feel wrong. This device Jack's using on me. Kukulska zmieniła się. And you keep